Dem say na Atiku 1 million march. These people no reach 50 o. Oh, I dey see Tinubu this thing down. I know this thing na true o. Onitsha is completely shut down. Because of Obi. Onitsha is completely shut down. Obidient. Unanimously endorsed the presidential candidate of the Labour Party, Peter Obi, ahead of the 2023 election. Gbagam. Ladies and gentlemen, this Mampolo from Mampolo's Corner. Renew your mindset. Guys, una don see Atiku 1 million march? Una never see Atiku 1 million march? Everybody is doing one, every party now, they are having millions of people, 1 million march. Campaign don dey start small small. For guys wey never see that 1 million march, let's watch the video. See them o. Dem say na Atiku 1 million march. These people no reach 50 o. Dem no reach 50 here o. Dem say na Atiku 1 million march for Delta State. These people no reach 50. See their DJ, hungry DJ. Una don see Atiku 1 million march? Na for Delta dem do this one. That place look like Asaba. Oh, my Delta people. My Delta people. No be here the vice president to be for PDP come from. No be Okowa be the vice president. So for the state, when Okowa wan be vice president of PDP, na the 1 million march be this one. Abi una wan talk 10,000, no, 10,000 too much. Abi una wan talk 100 march. Make una no dey borrow this slogan wey una no sabi. If e no be for una, no be for una. 1 million march and 2 million march na only for the Obidient. No be for other people. Why una dey join everything? So na call for march. Na una come out this one. Abi una dey go crusade? Abi una dey go crusade for church wey no get building? I no dey understand these people. Dem say Atiku 1 million, who Atiku? Oh, no, no, no. Something is changing somewhere. Something is wrong somewhere. I don't believe that this reporter is correct. No. I do not believe that this reporter is correct. I cannot believe it. I refuse to believe that. Ah, PDP for Delta State. No, no, no. Na lie, na lie, na lie, na lie dey talk. As I come dey doubt this Atiku 1 million march for Asaba, abi na for Delta. Na one person come tell me say, "You dey talk about Atiku o, you never see Tinubu." I say, "Tinubu still do 1 million march." They say APC do 1 million march as well. Na he come say make you show me o. I come say, "Show me o." Make una see am. Ẹ má jẹ́ kí wọ́n pè wá pẹ̀lú ibi tí a ti wá pé ọmọ ìlú báyìí. Oh, I dey see Tinubu this thing down. I know this thing na true o. Ẹlẹ́sìn ìgbàgbọ́ ni, ẹlẹ́sìn mùsùlùmí ni. Jesus. Wọ́n ti fẹ́ kówó jẹ wọn, wọ́n tí ò ṣe. Even some of them dey cover their face. Oh, this one dey press phone. Wọ́n ti fẹ́ ṣe àṣemọ́ṣe wọn, wọ́n tí ò ṣe. Oh dear. Eh? Na 1 million march be this thing. I for do am like 100 people march. At least, as because they see una there. As una see, una reach like 25 or 22. I see the flyer there. Which state dem do this one? Because when the guy dey tell me the story, I say, "No, it cannot be. Cannot be." He say, "No, no, no, no. They are not even marching for anybody." He say, some people that dey for that part of shame, no dey gree dem comot for Nigeria. You no dey gree dem comot say, "I wan support this person." So, e dey show una small small how this campaign go be by this month. This month wey we dey o. This campaign, you go see some people go boom, everywhere go full. You go see some people campaign. You fit wonder. You see some people go tell you say, "Una need to go. No be una we want this time. No be una, because we don change our mindset. We don renew am. We don renew our paradigm. E don reset now, youth." As I come dey complain about this APC and PDP 1 million march for Atiku and Tinubu, na im one guy come send me one video say, "Abeg, make I use this video show them the meaning of 1 million march according to the Obidient." Watch. This is Regina Pacis School, school owned by Catholic Church. This is Obi of Onitsha Palace. This is Awka Road. This is from Regina Pacis School down to DMGS roundabout. Is completely locked up. Onitsha is shut down. Completely shut down. See am. See am. See am. Onitsha is completely shut down. Because of Obi. Onitsha is completely shut down. Obidient. See am. See am. Obidient. Complete shutdown. Complete shutdown. E don show. E don choke. E don show. E choke. See am. E choke. This is called 1 million march. Our own 1 million march dey turn to 2 million. You think say you wise? So for those who want to learn 1 million march, other people learn. This is it. We are on our way to the stadium, the stopping place now. It's all right. More than four or five groups are already on the stadium. Oh. The stadium is full. It cannot contain us again. The stadium is a full. The whole road is shut down. The stadium is already full. It's a full. But more groups are coming. If I'm in a correct English, it's a full. It is a shutdown. Onitsha is completely shut down. Shut down. See. Shut down. It's already full. It's full. The stadium is already filled up. Everywhere is shut down. Filled up. Awka Road is shut. Shut down. Obedient. Obedient movement. Wahala no too much. Make una carry this thing go give your political leader and aspirant. Tell am say this is called 1 million march. The stadium is already full o. It's all right. It cannot even contain us again. The stadium is already full. Only two rally groups don full the stadium. But we have more than six to seven rally groups still coming up from DMGS. Do you understand? Onitsha dey egwu egwu, we no dey joke. Mba no. We no dey joke. This is hometown of Peter Obi now. This is hometown of Peter Obi. Egwu gịnị? Ka ihe ji, are you whining me ni? Are you the whine me ni? Egwu gịnị? So this is Onitsha. This is the hometown of Peter Obi. You don red. I see one guy wey dey worried about the statement of Professor Soludo. Say Professor Soludo say dem have two aspirants, one APGA, one Labour. What is your problem with that? Now Soludo dey tell us who we wan vote. Eh? Soludo is just a one voter. Wetin concern am? Na him go tell Anambrarian who dem wan vote. Even when we vote am, na when we vote am, na him tell us when we vote am, na we dey here campaign for am. So as long as say no be him dey comot for the position, na only one vote he get, and na only one man he get. He no get influence for anybody. So na your own town now, na for the town for Anambra, see wetin dey happen. Soludo statement no dey there. So na APGA be this one? No be APGA. Na no dey use power raise this thing. Na grace, when grace dey follow you, dey do like magnet, magnet, magnet. You see Onitsha shut down, Anambra shut down. Close for Peter Obi, no two ways. Anybody wey say he head dey two now, say I be the other political party, I be the other candidate, go there, do campaign. Let me see how many people wey you go get. If you get more than 100 person, know say no be Anambra you dey. Know say Peter Obi no come from there. You know, I think say obedience, this, obedience. We know wetin we dey talk. Before me, I begin to support somebody, I dey watch well. I don't support anyhow now. I look like somebody wey dey rush into something. I don rush into something. You know, since when I dey go and check my videos. No, since when I dey support Peter Obi. I don't know whether I don declare officially sef. I don't know whether I don declare officially. 'Cause I see something inside that guy. And I know person wey be say, you go carry us. Yeah? You go, at least if you dey visit home, you see people, when you see people dey okay. Not be say you dey visit everybody dey nuka, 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 because of suffer. When government just place people for nothing. Na so Naija dey, even when we dey comot that year, Naija no dey like this. No, no. Some people, when you be say you with them na age mate, if you call them for video call, you go dey wonder what is happening to these people. Everywhere dry. People old. What is the problem? Every time you see people begging you money, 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 money. Money no dey even reach us again. Because you give, you give, you give, you give, and you know that these people need this money because of suffer. So we must have to make that change. We must make change seriously. We have to make change seriously. For those who never even know, majority of the Middle Belt people, they are now very much obedient. You see the Middle Belt, they're not a joke. Starting from headquarter just there. Na so that they influence them, that they bring them. All of them dey for one voice now, say they must be, they are going to be obedient. If you think I'm joking, watch video. Over 1,500 participants from each of the 230 ethnic nationalities drawn from 15 states in northern Nigeria gathered here to be part of the Middle Belt Save Nigeria Conference. And this time, to unite the people of the Middle Belt region to speak with one voice as the 2023 elections draws closer. The national coordinator of Samba, Pamson Dagyat, and other speakers here are of the opinion that the problem of the region, however, comes from within, especially the inability of the people of the region to speak with one voice. We realize that our elders are having a kind of a cross the Niger handshake. And there is what we call the Southern and Middle Belt Leaders Forum. And we thought that at their level, they make proclamations and declarations. But we need to operationalize these declarations. Therefore, the SAMBA will become the operational or the youthful arm of putting into reality what they declared as our fathers, as our leaders. When one voice stands to speak for the Middle Belt, we will not all keep quiet and say, "That is good." No, we will stand up and identify with the person. Guest speaker of the event, Prophet Isa El Buba, admonished the people of the region to brace up and take up their rightful place in the nation, as the long neglect of the potentials of the region has ultimately led to the underdevelopment of the country. The Middle Belt has been the enemy of herself. And this time around, I'm glad that the Middle Belters are rising up. Ladies and gentlemen, can I announce to you that if the right leader is in place on the plateau, plateau is enough to be able to sustain Nigeria. At the end of the conference, representatives of all the 230 ethnic nationalities from the Middle Belt region, youths and religious leaders with 50 political action groups unanimously endorsed the presidential candidate of the Labour Party, Peter Obi, ahead of the 2023 election. Bagam. Dan Masani, Dan Kwada, AIT News, Jos. Una hear am from the right source. He say they unanimously endorse the presidential candidate called Peter Obi. Middle Belters, all of them. They say na Peter Obi. Can you tell me any region in Nigeria that is not endorsing Peter Obi? Tell me one. You go tell me my Yoruba brothers and sisters are not for Peter Obi? Is that what you're telling me? Are you telling me my Edolites are not for Peter Obi? Is that what you're telling me? Are you telling me all the Southeast are not for Peter Obi? Is that what you're telling me? Who is, even most of the Northerners are for Peter Obi? You don't know? Don't worry, you go know during campaign. When you go clear, you go clear. Yeah, boys are not interested in tribe, religion, where your ethnicity. These are not nonsense. They are nonsense. Nobody care about it anymore. Boys know that this thing have been used to deceive us over time. Yeah, these are Middle Belters. Lots of them are still Muslim there, but they're telling you that it is Peter Obi. Okay? The Christians and the Muslims, they are not fighting, they are in peace. If I see a Muslim brother, I'll hug and my brother will be, as long as you be Naija. If I see a Muslim sister, I will hug you, you be my sister. I don't know say whether I be Christian or not. For wetin concern me with whether I dey go mosque or I dey go church. It has nothing to do with our national problem. It has nothing to do with our hunger. It has nothing to do with our suffering. It has nothing to do with our bad roads. It has nothing to do with you are not paid salary. It has nothing to do with that you are on ASUU strike for how many months. Your children, even yourself, are not learning. Your higher institution everywhere, they are shut down. It has nothing to do with that. My church is not saving me. Your mosque is not saving me from all this problem associated with the country. It's your church saving you, it's your mosque saving you. So why are you so much cleaved to church and religion and mosque and all that? We don't need it now. They shouldn't use that to deceive us anymore. Whether you are Hausa, Igbo, Yoruba, you are Fulani, any tribe you are from, Ibibio, whatever, it is the same problem you, an Igbo man, is suffering. You, an Delta man, an Edo man, is suffering. You don't get road. Because you no get road, you are traveling from Jos to Abuja, from Abuja to... Because you no get road, na so you dey enter pothole. From pothole, na so you dey somersault with accident. E dey kill anybody, whether you, any tribe where you come from, the road still dey kill you. You dey hear me? Whether you be Christian, Hausa, Yoruba, Igbo, Yoruba, any tribe, any religion, any ethnicity where you come from, as you dey travel for that road, those una North road, Kaduna road, this road, bandits still dey catch una, carry una go inside bush, kidnap una. Still dey kpai you for there. They demand heavy, heavy ransom when una no fit pay. When your family no fit cough out for the next 3 years or next 5 years. It's the same problem. Everybody is suffering, irrespective of ethnicity, religion, and the tribe, all those things. Let's forget about it. Let's go for the most competent leader. And the best among all of them, as long as I'm concerned, in my own opinion, is no any other person, no any other person apart from Peter Obi. Make you no make mistake this 2023. Because if you make mistake, e go red for you. E go red. If you make mistake, come 2023, my brother, you no go happy for the next 8 years. Na me tell you, go write am somewhere. Guys, if you love what I do, and don't forget to subscribe to my YouTube channel. Follow me on Facebook, on Instagram, on Twitter, even on TikTok. All I'm on Paulus Canal Africa. Peace out.